si hrimhrim lo. Kan Baptist Thuanthu timi cabu te tuni ka siar ṭheh ih, a ngantu hi Reverend Doctor Biak Hlei Mang a si ih, camai 384 a um ih, ka siar ciami sung ihsin zohkir salnak tawite in ka nei ding ih, sile hi cabu hi Baptist thuanthu a si ih, Baptist pawl lawng ih siar ding maw a si? Si hrimhrim lo. Laica ih nganmi a si ruangah a bikin Laimi kan zapi kan siar ding a ṭha hrimhrim a si ti pakhatnak ah sim ka duh. Pahnihnak ah cun hi cabu kan siarnak ruangah ziangmi ṭhathnemnak, ziangmi hlawknak pawl kan ngah ding a tam tuk. Cumi sung ihsin tawite tawite in langter ka tum ding ih, pakhatnak ah cun Protestant, RC Catholic ihsin ziangtin kan suak thoknak pawl, cumi pawl te kha Martin Luther te pawl ih an suahkeh dan pawl kha tawkfang nganmi a um. Cu ṭheh ihsin, doctrine thu tete khal kha tawite in nganmi a um. Tahṭhimnak men ah tipil ti vek pawl, Bawipa zanriah man dan ti pawl ti aw, cuvek pawl doctrine kha tawkfang nganmi a rak um. Kannih Baptist sungah cun John Lee te pawl ih zumnak te pawl khal kha hitawk ah tawkfang a kan theih, a ṭha zetmi tampi a um. Cu ṭheh in, England ram ih, Kawhhran san thuanthu pawl, ziangtlukin Kawhhran hmaisa Protestant pawl ih harsatnak an ton vek pawl, a bikin Baptist pawl ti aw, anmah England Church, England Church si lo pawl, hmun dangdang ih a um pawl hrang harsatnak an ton dan pawl tete. Cu ṭheh le khan, an tlan ih USA, America an thleng tikah American Baptist pawl ih a khuasa dan pawl, an ram an dinpi dan tete pawl kha nganmi a rak um ih, ka kan cih ding ih, a bikin kan Kawlram hrangah, mission hna an ṭuannak te pawl, Adoniram Judson te pawl ih Pathian hna an ṭuannak te pawl kha a rak um vivo. Cu ṭheh in, taingyintha dangdang pawl hnenah Thuthang ṭha an sim. Cu ṭheh ah kannih Laimi hrangah Mirang hi, American Baptist Mission pawl lawng si loin Kachin lam, Karen pawl khal in ziangtlukin kannih Laimi hrangah Pathian hna an ṭuan ve. Mirang pawl hna ṭuan ziangtluk an bawm. Kan hrangah hin kan GU sin, an hnenah lungawi thu kan sim ding hi Laimi Khristian pawl khal in a si hrimhrim tampi a rak um. Cu ṭheh in kannih Laitlang hrangah, Pathian hna ṭuantu American Baptist Mission pawl ih ziangtlukin hna an ṭuan, an pumpeknak pawl, cumi pawl siar tikah an pum an pek dan le Laimi pawl ih san kan man lo dan cuih kiangkap kum 1880, 890 kiangkap hrawng, kum 1900 ti kiangkap hrawng ih kan Laimi pawl ih kan living standing pawl a niam dan le Pathian thu kan thei lo dan pawl le cu lawng si loin himi Pathian hna, a bikin Pathian hnaṭuantu pawl ih an pum an peknak pawl hi a nasa tuk. Cumi sungin hi cabu hmaisa bik ih a tarlangmi te hi ka duh em. Cucu ka siar ta ding ih a ol zawngin kan feh a si len a ol zawngin kan cem ding. Pahnihnak, thuanthu in kan dunglam kum reipi ih thil a cangmi pawl in sim ih tulai san ah thil a cang sal theimi pawl tla ralringnak in pek. Curuangah mah thawn a peh awmi thuanthu cu theih tengteng ding a si, ti thumaihruai a nganmi te hi a thupi tuk. Zumtu hmaisa pawl upat peknak ah Khristian la nambat 186nak te ka sak ding. Kan pupa zumnak a dai lo, ral le ṭihnak a thleng hmanah khi sunglawi thu kan thei tikah maw ziangtlukin kan thin a nuam. Kan pupa zumnak a dai lo, thi tiang in nangmah kan zum ding. Kan pupa zumnak a dai lo, vanrang hnuai mi hmuah in thei seh. Mi hmuahhmuah luat theinak dingah Pathian thuṭha mikip hmunkip sim uh. Kan pupa zumnak a dai lo, thi tiang in nangmah kan zum ding. Kan pupa zumnak a dai lo. Himi cabu te hi cabu ṭha zet le zumtu Khristian, a bikin kannih Chinmi pawl ih kan siar dingmi cabu ropi zet a si ti te kha a neta bik ah sim ka duh. Bawipa nih thlaw lo suah cio hram seh. Amen.